Što mi ti je, mori mlada nevesto? Si stanala rano nautro, gerge vezeš i solzi roniš. Da li Marko ne bendi se? Da li od mene ti je makata? Marko si je malku kavgalija, malku si je delija, da ne ti prereče nešto. Te igidi, mori stara majko. Sam se stanala rano nautro, gerge vezam i solzi sironam. Gledam kako moj te drugarki si odat, koji nagosti, koji naprviče. A jas? Otkako Marko me zede, nit nagosti sam pošla, nit naprviče. A ater mi ostana, mri majko. Što ne kažeš deka bo toa bila makat? Sega jas ke pojdam i na Marko će mu kažem što na srce ti leži. Zašto taka praviš, mori mlada nevesto? Solzi roniš, me ne kažuvaš. Si sakala na gosti da odiš? Dobro? Dobro. Ima dolgo vreme kako tebe te zedov. Ti si imaš 9 mina brajića koji žive od tvog grada Prilepa. Ali nikoj od njih tebe ne pokani na gosti da odiš. Gledaš, Kerko? Gledaš, nevesto? Marko si je kavgalije. Novoj pat na nego oke. Kako može ne pokanet nagosti da odi? Slušaj, Marko. Jaske ti kažem zašto moj te brake ne tekanat nagosti. Bog da go bi duka hajdutin. 9 godini me sakaše. Moj te brake ne me dava. Сега čeka ti napad da pojdiš. Tebe da te ubije. Mene da me popleni. Ej, mori mlada Markovice, zašto to a mene ne kažeš? Aj zasuči poli rakavi da mi mesiš 2 beli pogači. Napolni mi 3 zdravici vino i slezi dolu zemljani kereli da oblećeš ruvo nevestinsko. Donesi i moje ruvo zetovsko, 20 nagosti ne kaneti ti od ime.
Slušaj, Marko, Kaži, majko. koga će minete niz tesne klisuri, vi je, sinko, glas da ne puštate. Tamo čeka Cita Aramiju, tamo ke je i Duka Hajdutin. Da pominete, da ne večuje. Molči, majko, ne uči me. Koga izlegov od doma, ne izlegov kako kukavica da se krijam. Tuku nad Duka Hajdutin glava da mu skinam. Slušajte vije, bre, moj mili seimeni. Evo ima vreme 3 godini kak ova pile ne imam čujeno. Ali može da se najde junak među vas pileto da mi go dojsi. Ama ne so sila, a so itrina. Slušaj vamu Duka Hajdutine. Če mi daš 3 tovara azno, jaz kad ova pile će ti go donisam. Kaj mene junaština može nema, ama itrina koliko sakaš, a? Arno veliš grče premetarče. Jaz kad tebe 3 tovari azno, a ti mene pileto. Oti ima vreme 3 godini kak imam merak ponego i cel život će mi ostane.
Ej malo šuto i logavo. Ja stani, voda da mi napolniš. Nemam noze, voda da zalejam. Oči nemam, ja voda da vidim. Rase nemam, voda da zalejam. Ti se mola me na golema molba. Aj dovedi si konja da si napojiš i voda da si zalejiš i mene da mi dadeš malku. Ej, ti ne znaj ni junaku, kači me na konja, pa odvedi me na 2 druma, na 2 razkrsnici. Tamo da si prosam, da se ranam.
него Дука Соколо и пилето што го бараше. А? А сега дај ми го азното што ми го вети, а вети го тебе пилето. Добар ден, Дука Хајдутин. Има време 3 години како го лажам ова куче. И дури сега го прелагав. Значи, дојде време Марко јас да погубам и негова љуба да пленам. Чекај, Дука Хајдутин. Има време 3 години како го лажам да го дојсам овде. Дај ми мене сабја кулаклија. Јаска сакам да го погубам. Ајде, Марко домакине, да видам што јунак си било. А сега, моја верна љубо, да одиме кај Шура и нагости во града Пилето. Ти не само што си била лична, туку и итрина во тебе имало.